Hnub no yog hnub vas thib 18 lub 4 hlis 2023. Cov kev txwj laus neeg nyob hauv zos xws li Huab Thawj Nplog Hmoob koom ua ib rooj tis rau nej zej txiv zos lawv ua kev lom zem ua las voos. Ntsia Hmoob toj roob ua las voos na, seb zoo li cas.